Hai hai, assalamualaikum. Kembali lagi aku akan kasih resep obat flu paling ampuh ya bunda-bunda. Ini dia bahan-bahannya, cukup dengan madu dan jeruk lemon. Tuh pokoknya dengan resep ini dijamin ya, batuk, pilek, dan tenggorokan sakit tuh pasti bakal hilang. Dan juga ini tuh bagus banget untuk daya tahan tubuh ya di saat cuaca yang nggak menentu, kadang hujan, kadang panas, pasti banyak banget nih yang sakit akhir-akhir ini. Nih aku kasih resepnya. Nah setelah itu kasih air panas atau hangat secukupnya aja dan diaduk-aduk sampai rata. Dah segampang itu, udah siap. Langsung dicoba di rumah ya. Oh iya, untuk madunya pakai madu murni yang alami ya. Kalau pesen bisa di aku. Langsung aja kita coba meramuan madunya. Dan ini tuh seger banget. Terima kasih udah menonton. Bye bye.